Ramuan penurun demam dan pereda batuk pilek bayi 6 bulan sampai 1 tahun. Sumbernya masih dari PD Podji. Nah, bahan utamanya adalah air susu ibu yang diperah dan yang kedua bubuk kunyit. Siapkan wadah kaca untuk tempat ASI. Tuang ASINya sebanyak 1 kali minum sesuaikan dengan kebiasaan atau usianya. Setelah itu kita siapkan air hangat atau air panas untuk ngangetin susunya terlebih dahulu ya. Kurang lebih 2-3 menit aja ini udah anget. Nah, step terakhir kita tambahkan bubuk kunyit. Boleh dari 1/8 sendok teh sampai 1/4 sendok teh. Selanjutnya kita aduk-aduk hingga merata ya. Nah, ini ramuannya udah jadi, siap untuk diminum si bayi. Dan untuk dosisnya bisa diminum 3 kali sehari ya. Silahkan di-save dan di-share untuk ibu lainnya ya teh.